Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llullama qillamataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 14 noviembre killa paqarinqa 15ña paqarinqa chawpi killaña ripuchakunqaña taytanchikpa sutinpi rimakuykullay willakuykuna riki chaykaramunña wawqillaykuna panchillaykuna kay programallanchikman kay llaki willakuy riki chayarimun wawqillaykuna pallaykuna kay Huancayo lawmanta riki aw Huancayupi riki policiata kachaykusqaku seguramente tinisqa karqa y kachaykuptinku riki payqa riki upyarqa riki aw upyarqa kusikuymanta riki kachaykullawanku nispa hinaptin iman pasakun sarurun wawqillaykuna pallaykuna machuchata 76 watayuqña machucha kasqa payta sarurun hinaspa riki carrowan riki carrowan hinaspas ayqikuyta riki munachkasqa pero ichaqa hapirullanku chaysi riki policía masinkuna haykatataq haykatataq upyarun macharun nispa qhawaykunku kachkan riki chay tupunakuna riki chaypi nichkan 1.27 gramos de alcohol en sangre nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna tal policía riki chaypaq lluqsin riki ahí mismochalla pero wawqillaykuna pallaykuna kay policiata imata ruranku kachaykunku ahí mismochalla kachaykunku manaya riki kayta watankuchu manaya payta deteninkuchu pero Limapim isuqa riki miskikuchkan kay llapa marchaqkuna detene riki aw chay detención chaypi isusiqa riki aw policiakunapas pawakachanraq. Marrimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq qayna punchaw karqa riki paro magisterial wawqillaykuna pallaykuna. Chaytaqa riki mana yacharqanchikchu riki aw yacharqankichikchu imaynaya pero arí karqam qayna punchaw paro magisterial wawqillaykuna panchallaykuna. Chaypitaq riki chaypitaq riki amawtakuna lluqsiykullarqaku hinaspa puririrqaku ñankunapi riki wawqillaykuna pallaykuna. Amawtakuna riki aw sector educación o SUTE nisqan riki paro de 24 horas nisqanta riki apaykullasqaku wawqillaykuna panichallaykuna paro de 24 horas. Entonces paykuna riki kay parota ruraykullanku wawqichallay panichallay paykuna mañakuynin kachkan riki aw ari unayñam rimapakuchkarqaku parosunmi parosunmi nispa incluso indefinidapaq preparakuchkarqaku pero chaqay chayraq cumplirunku riki rimapakusqankuta kay kaypi diferentes instancias riki aw a ver bullachanta uyarikusun. Trabajadores en Educación del Perú, SUTEP, viene acatando un paro nacional de 24 horas. Esto es a nivel nacional, ya que ellos piden atención pública sobre los reclamos históricos del magisterio en materia de condiciones laborales, presupuesto y atención alimenticia a los estudiantes. Ay, yachanchik wawqillaykuna pallaykuna siempre paykunaqa watan watanmiki parukuqku huelgakuqku pero kay ultimopiqa manaña riki aw tayta Castillo umalliptin una una riki parukuqku chaytañataq chiqninku riki ociosom nispa riki aw. Puro kay parowan, reclamowan lograsqallam imapas wawqillaykuna pallaykuna. Imapas manam pipas arí necesitachkasqanki kaqaya nispa quykunchu riki políticamente, económicamente wawqillaykuna pallaykuna chayta mana wakiqa wakiq runakuna, wakiq tayta mamakuna mana piensankuchu riki hinaspa niqku riki tayta Castillota ocioso mana llamkaqchu parolla parolla toda la vida nispa riki y mana chay ocioso kaywanchu wawqillaykuna sino reclamo, paykuna reclamanku. Kay atiysapakunata qhawachkanchik kunan riki atiysapakunam isuqa leykunatapas pero qullqita rayku qullqita paganakuykuspa chaqay leykunatapas tikrarqarinku riki favorninkupi riki pero kay sector educación wakiq sectorkunapaqa manam kanchu qullqipas ni presupuestopas wawqillaykuna panichallaykuna manam kanchu. Kunan qhawachkanchik kaqaya. Congresopaq isusiqa qullqi usu usu. Palacio Gobiernopaq isusiqa qullqi usu usu. Pero kay llapallan sectorkunapaq mana magisteriollamantachu rimasunqa sino campesinokunapaq kanchu presupuesto. Seguro agrario una miseria. Llapa saludpaq kanchu chaqay qhawarichkanchik salud chay pandemia ninchu chaypi qhawarinchik total total chay karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunankamapas qhawachkanchik chaqaya hayninpalla qhawachkanchik Trujillopi citaykusqaku tawa killa wañusqataña, o sea citata suyachkarqa suyapayasqanpi wañukusqa tawa killaña chayraq cita chayarun pero mana riki paqarin mincha atendisayki pasamuy nispachu sino diciembre 29 piq wata tukuychapaq preparakuykuy papay atendenaypaq ñataq urupas tukuruchkanña ayantaqa. Entonces chayna tay sector salud imaynanpi chaykuna pasaku por falta presupuesto. Y llapan sector qhawasunchik universidad, chay universidadkuna kitaykun, municipios, municipiokunapa presupuestota kitaykun, tanto wawqillaykuna pallaykuna, tanto. Entonces, pero congreso riki manaña gastay atiy qullqinku wawqillaykuna pallaykuna. Congresopaq. Igual ejecutivopa riki, chayrayku tayta Castillota hurqurunku, pero ima ninkun paykuna, no. Castillo inaman comunismomantam kitakurunchik riki, claro, kitakurunku chay comunismomanta. Ariki kayna mana comunismo paykunaman imatapas mallichiyta munaptin riki, kunan dueñoyaspa riki munasqankuta rurakuchkanku. Ya ves, kay derecha es peor que peor, wawqillaykuna pallaykuna, kaypi qhawachkanchik. Kaypi qhawachkanchik kaya kay Perú llaqtanchikpi. Ari qayna punchaw amatakunata riki kayna represión policial nisqantapas ruraykullarqakutaq riki. Por allá van a ir, por allá van a ir, por allá van a ir. Miren lo que hacen, miren lo que hacen. Ari seguramente avenida Abancayman riki rirqaku. Hinaptin kay pasakurun riki policiakuna harkaruspan mana dejankuchu pasananta, periodistakunapas wak wakpi kachkanku. Paro ruwaqkunapaq llaqta waqachinapaqmi susiqa yanqaña kay politikunchikkuna autoridadninchikkuna wawqillaykuna. Pero kay delincuenciapaq, pero kikinkumanta qallaykuspa delincuentekuna riki corrupción, delincuente. Paykunapaq leypas paykunallapaq. Leypas paykunallapaq. Ari chaynam karqa, bueno, qhawaykusunchik huknin partipas kachkantaq. Esa es parte de represión policial. Qayna punchaw riki kay amawtakuna paruykullas. Kunanmiki parunmanku karqa rikaw, qayna punchawllataqmi ruwarunku. Kaypi, incluso tumpata A los maestros lo están reprendiendo, la siguen empujando más, los maestros están pasando, van a romper el cordón, están rompiendo el cordón policial prácticamente aquí, quieren pasar, le están golpeando a los maestros y acá se está rompiendo el territorio y aquí dice lo único que quieren los maestros es pasar, pasar y pasar. Vengan por acá, vengan, suban por acá, vengan, maestro, vengan, entren acá, entren, entren, suban por acá, entren acá, entren. Entren a la pista, entren. Entren a la pista, por otro lado, entren a la pista. Entren, entren, entren. Entren, maestro, entren. Entren, maestros. Entren a la pista, entren, bajen. Entren, entren. Waklawninta aykurusqa. Entren a la pista, entren. Entren por acá, entren, entren. Entren, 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 entren. Huklawninta policía harkanankama huklawninta ganaramusqaku. Prácticamente Ah, lograron pasar, ¿no? Allá se forman todo. Congresoman, ah, Congreso punkuman chayarusqaku, riki hasta Congreso qayna punchaw amawtakuna chayarusqaku. Ah, amawtakunata tumpa mayorkuna wakiqkuna detenichkanku, Señor policía, está que lo maltrata, acaba de matar a un compañero, están que le golpean acá. Ahí está un grupo. Entren a la pista. Entren para acá a la pista, entren a la pista. Realmente es abusivo lo que están haciendo la policía. Entren, entren, entren. Hasta heladeropas, heladeropas, rupaychapiqa heladeropa coco todavía. Chayna riki qayna punchaw karqa paro de maestros riki wawqillaykuna pallaykuna, paro nacional, ni siquiera paro regionallapaschu, sino paro nacional. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna, chayñataq riki kunan punchawpaq yachasqanchik hina generación Z riki qayaykullan riki movilizacionman y paqarintawan, mana kunanllachu sino paqarintawan. Hinaptinmi riki justamente Universidad Nacional Mayor de San Marcos nisqanpi riki warmakuna organizakuchkasqaku chayman riki chaymanta marchanankupaq. Y policía chaqaya chay universidadta muyurun hinaspa deteniyta qallaykun estudiantekunata y dirigentekunata wawqillaykuna pallaykuna dirigentes paykuna riki convocaq ña riqsisqaña riki universidadpiqa riki hay puros soplones wawqillaykuna pallaykuna. Estudiante kaptiy salonniypi kakuq yaqa kimsa tawa soplón. Huknin salonpi chayna, huknin salonpi chayna, sapa salonpim soplonkuna kakuq. Y paykunam riki willaq, eran servicio de inteligencia, pues wawqillaykuna pallaykuna. Pipas maypas ima rimasqantapas ima rurasqantapas paykunaqa willachkaqku riki. Hinaptinmi riqsisqa kaq riki, payqa estudiante tal, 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 ya, tal, todo soplón. Entonces chay soplonkuna riki willaykurqaku riki paymi dirigente, paymi dirigente, hinaptin riki policiakuna rispanku de frente hapimusqaku wawqillaykuna pallayku dirigentekunata imapaq ama chay paroman rinankupaq chaypaq riki harkamurqaku. Entonces chay pasakurqa riki kunan kay generación Z yachasqanchik hina riki movilizacionman kunan qayaykun y paqarinpas kay presidente del Congreso Fernando Rospigliosi kay fujimorista pay imanintaq kay paromanta. Policiakuna llapa chay protestaqkunata harkachimuychik nispa qaryamuychik nispa nin kaqay kachkan kikinpa rimasqan wawqillaykuna pallaykuna mejor uyariykullasunchik rika incluso huk mensajetaraq qusqa rika tipo mensajetaraq qusqa mana kayqa mensaje a la nacionchu sino un mensaje pues no kaq policiakunawan rika contundentes y queden como la otra vez 80, 90, 100 policías heridos. La policía tiene que actuar con toda energía para reprimir a estos manifestantes violentos. Las marchas pacíficas, por supuesto, nunca son reprimidas por la policía, pero si atacan a la policía están cometiendo un delito y son delincuentes. Dice bien. Ya, kayta kaykamalla niykusun, si atacan a la policía son delincuentes. Y si atacan a los ciudadanos, ¿qué cosas son? Son demócratas, son patriotas. Democraciapim yachanchik, huk llaqtapim yachanchik. Manam jefeyuq patronniyuqchu kanchik, chayta yachananchik. Lliwpas. Kayta rimarisuq wawqillaykuna pachaykuna. Kay Perupi, riki, chay democraciata ruraykunku, mana ñuqanchikchu democracia kachun nirqanchik, no? Chay atiysapakuna, riki, chay tayta mamankumanta independizakuspanku, riki, kayna munasqanku ruwanankupaq, riki, chaypaq independizakunku. Ya? Pero democraciapi kachkanchik. Wawqillaykuna pallaykuna, kaypi nichkan kay tayta Rospigosi policiakunata pipas ima maypas ruraqa delitota ruwachkan. O sea, policiallachu runa mana wawqillaykuna pallaykuna. Mana. Lliwmi runa kanchik wawqillaykuna pallaykuna. Manam policiallachu. Manam niswanchu policía es intocable. Más bien niswanchik wawqillaykuna pallaykuna y kay rimayta kaypi qallarichisunchik. Llaqta runa, peruano runa o may llaqtayuq runapas llaqta runam respetasqa kayta deben wawqillaykuna panchallaykuna. Llaqta kaptinmi policía kan, autoridadkuna kan, gobierno kan. Mana llaqta kaptinqa mana kanmanchu. Pitataq gobernanmanku? Maymantataq lluqsimunman huk policía mana llaqta kaptin? Y pita cuidananpaqtaq kay kunan kay, o sea, tikramparunku kay con kay leykunata, tikramparunku kay munaysapakuna hinaspa utilizachkanku kay policiata imapaq? Solamente atiyniyuqkuna, chay empresariokuna, chay munaysapakuna cuidanallanpaq. Entonces kaywan nisunchik llaqta runaqa mana servikuq mana valeqña kanchu. Únicoqa imallapaqmi necesitawanchik kaqay chay congresistakuna, llaqta waqachiq congresistakuna, kunanqa como Rosa Ángela Barbarán, Mari Carmen Alba, chaynata wakiqkuna chaqay Limapi corrikachachkanku urqukunata qispisparaq, comedor popularkunapi mikupakusparaq. Votawaychik qamkunapaqmi llamkamusaq kunanqa nispa. Engañan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kayta nisunchik. Intocableqa pitaq kayta deben llaqta runa, manam llaqta runata pipas tupanmanchu. Ni autoridades, ni policías, y mucho menos chay suwakuna, chay delincuentekuna, chay extorsionadorkuna, chay runa wanchiqkuna. Mana llaqta kaptin, pitataq gobernanmanku? Kikillanku gobernanakunmanku? Mana llaqta kaptin, ima qullqitataq gananmanku? Na, y huk chulpas kanmanchu qullqi wawqillaykuna pallaykuna de sueldonkupaqpas. Maymantataq policiakuna rikurin, maymantataq paykunapas paqarimurqa, manachu llaqta runamanta, chay llaqta runatami misti rimaypi ninchik ciudadanos. ¿No? Llaqta runa. Mana comunidad campesina, sino comunidad campesina es parte también, parte del sistema. ¿Ya? Llaqta runaqa lliw, kay hatun llaqtapi, taksa llaqtapi, uchuy llaqtachapi, comunidad campesina ukupi, anexo ukupi, llaqta runaqa protegisqa kayta deben. Piwan primero, por sus autoridades. Protegisqa kayta deben. ¿Ya? Y chaypaq riki kay kan programas sociales, chaypaq riki kan presupuesto, chay presupuestowan chay servicios básicos nisqanta paykuna chay llaqtapaq ruwaykaputin anchaywan hawka sumaq yachanankupaq. Mana paykuna piensasqan hinachu. Paykuna chay atiyman chayaruspa riki piensanku de que paykunalla ña llaqta runa kasqankuta. O sea, ellos son intocables. Policía es intocable. No, no, no. Policíaqa kachkan llaqta runa cuidananpaqmi. Está bien, llaqta runapa kan institucionninkuna. Diversas instituciones, nisunchikya, gobierno, kan congreso, kan poder judicial, etcétera, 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 montón de instituciones, colegios, postas. Entonces chaytapas cuidananya. Pimanta mana llaqta runamantachu. Cuidananqa riki chay mana allin runakunamantam. Pikunataq chay mana allin runakuna? Primero, corruptos. Pero kunanqa corruptokuna maypim tarikuchkan? Corruptokuna tarikuchkan solamente Congreso ukupi autoridad chay hatun kay gobierno ukupi wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi nichkan wawqillaykuna pallaykuna especialista. Perú, en el Perú no existe la derecha. La derecha murió hace mucho tiempo, en la medida en que la derecha tradicional peruana ya no forma gente, tiene universidades solamente para los negocios y por tanto no tiene cerebro, no reflexiona, no tiene una visión de la realidad, sino la versión que importa de afuera y que transmite mecánicamente a la gente vía los medios de comunicación. Lo que hay en el Perú es dos tipos de ladrones. Los ladrones que están gobernando ahora, desde el Parlamento y desde el Poder Ejecutivo, que son aquellos que tienen las garantías formales del sistema, un sistema que todo el país repudia, y los ladrones que no tienen matrícula. Es decir, tenemos ladrones con matrícula y ladrones sin matrícula. Kaypi kay wiraqucha allinta nin. Kay Perupiqa manam chay derecha kanchu. Ni izquierdapas en realidad. Ah, porque kaqaya kay Cerrón izquierda pachayuq yaykurun hinaspa tikrakuruspa qharillaña kachkan aw congresistankunawan. Ninri kay hay ladrones. Iskay rikchaq ladronkuna. Pay chaynampata según pensamientunman hina nin. Kunan gobiernawachkanchik nin iskay clase suwakuna. Ladrón riki suwamiki. ¿Ah? Ladrón es pues quichuapiqa suwa. Kaypi nichkan suwakuna matriculayuq y suwakuna mana matriculayuq. Bueno, pay chay terminochata utilizan riki matrícula con matrícula y sin matrícula. Chay matriculayuq suwakunas Congreso, Ejecutivo y kay poderes del Estado nisqanpi chay munaysapakuna. Y ladrones sin matrícula kay llaqta ukupi chay suwakuna, chay cartera suwaq, celular suwaq, runa wañuchiq, baleaq, chay extorsionaq, anchaykuna. ¿Ah? Paykunas kay gobernawachkanchik kunan wawqillaykuna pallaykuna chaynapi kay sasachakuyta qhawachkanchik chaymiki paykuna piensanku kay policiamanta nispa no, policía es intocable, claro pues suwakuna mana tupaykuna. Porque kay movilización de generación Z mana amawtamanta porque amawtakunapaqa riki tiene su propia plataforma. Ah, plata paykunapaq riki, chay beneficios sociales, económicos, amawtakuna chaymiki paykunapaq. Pero kay generación Z imaynanpitaq kay movilizacionman rikuriykamun. Tanto corrupcionta qhawaspanku manaña aguantarunkuñachu hinaspa riki poco a poco convocanakuyta qallakuykunku. Primero aschallaraq, chaymanta achkaruña, chaymantaqa 15 de octubre más de 50.000 convocados. Imaynanpitaq porque kay Congreso leykunata ruwakaykamun chay suwakuna tanto ladrones con matrícula, ladrones sin matrícula, ankay iskaynin suwakunapa favorninpi anchayrayku. Kunan Limapi chay movilización de generación Z imaraykutaq justamente chay suwakunarayku. Suwakuna kasqanrayku mana chay suwakuna kanmanchu mayqin sutiyuqpas mana kay generación Z lluqsimuchkanmanchu. Chay corrupto nisqankunapas suwakunamiki chay corrupcionnintakamamiki qullqita qhawakuchkaqta rikukuchkaqta ñawpaqniykimanta suwakunku riku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Qhawakuchkaptiki rikuchkaptiki chaqa obrata mañakunki llaqtaykipaq chayqa raciata obrata ruraykapusunki. Manapas arichkankiraqchu ña wichirichkanña. Parchapachaykunku arichaykunankupaq chaymanta iskay kimsa killamantaq wichirichkanña. Iskay kimsa watamantaq kanñachu obra. Imaynanpitaq chay? Porque qullqitamiki suwakurunku chay obrapi chaymiki Debillata rikaw raku fierropaq karqa, llañullata hinaykunku. Iskay cementopaq karqa, huk cementollata hinaykunku. Chunka ladrillopaq karqa, pichqa ladrillota churaykunku. Anchaynapim chay obrakuna débil riku wawqillaykuna pallaykuna, porque imaynanpi suwakuchkanku chay corrupción. Y diferentes instancias nisqanpi qawasunchik, diferentes instancias del gobierno wawqillaykuna panchallaykuna chay suwalla riki kachkan. Entonces kaypi nisunchik, kaymanta riki kurichisunchik, llaqtam intocableqa kayta deben, mana mayqin kay especialistapa nisqanpi hinapas ni mayqin suwapas llaqta runataq tupananchu. Llaqta runa kaptinmi Estado existen. Mana llaqta runa kaptin paykunalla kaspa imatataq ruwanmanku? Nisunchikyá chay 130 congresistas más chay corruptokuna diferentes poderespi kachkanku, chay y llapa chay ministro chay runalla kanman. Mana wakiqninchik existiswanchu. Hinaptin imatataq chay kikinkupura ruwanakunmanku? Ni suwakunankupaq qullqipis kanmanchu wawqillaykuna pallaykuna. Claro, kachkan chay minería, chay llapa imakunapas chayta chiki kikinku aspikamuspanku chay qullqi huñuypi kanmanku aw. Entonces, manan kay Rospigliosipa nisqanta wawqillaykuna pallaykuna na manam ñuqa acuerdochu kani. Manam policiachu intocableqa, intocableqa llaqta runam wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Porque llaqta runapa atiyninwanmi kay Rospigliosi tiyachkan wak palacio municip palacio congresalpi wawqillaykuna pallaykuna. Llaqta runa votota quykuptin. ¿Ah? Claro, como payqa riki mana chay votowanchu yaykun, sino como accesitario karqa riki, chay paypa puntachanpi karqa hukraq, chay qhipachanman hatiqña pay kasqa, chay puntan kaq wañurun, sopaparun, qhipan qatiq yaykurun. Igual Jeri, Jeri pipa reemplazontaq, Vizcarrapa reemplazonmiki. Vizcarramiki nombrasqaq karqa, pero como inhabilitasqa kachkan, paypas engañaruntaqaya riki, Amañam presentakunmanchu karqa. Votonqa kaytaqa karunyá, pero como inhabilitasqa kachkan, mana Congreso chaskinchu congresista kananpaq. Hinatinmiki accesitario riki, chay Jeri yaykurun riki. Y kunan Perú llaqtata munaychakuchkan. Mana Vizcarra rinmanchu karqa, mana chay Jeri rinmanchu karqa. Así que también, chay Castillopa tiemponpi rikaw, también es responsable, pues, Vizcarra. Porque llaqta runata engañaspa riki votawaychik ya nispa riki, votota riki lograron. Vizcarra rayku kay Somos Perú congresistakunata haykurun. Mana Vizcarra rinmanchu karqa, estoy seguro que Somos Perú mana votoyuq kanman karqa, mana congresistayuq kanman karqa. Pero Vizcarrataqa riki chay congreso con anki corrupto kaptin imayna kaptinpas chay congreso fujimoristata wichqarusqanmantami kuyanku. Aw? Hina kunankamapas rikaw, kunankamapas chiqnisqa kachkan riki kay fujimoristakunapa. Entonces, una alternativa pues tayta Vizcarra. Ya, paykunawanqa peleakuchkanmi hinaspaqa riki defendiwasunmiki anki peleakuspapas. A lo menos una esperanza nisqanta rikaw. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna ri chaynam kachkan kay movilización Limapi rikaw marcha de generación Z kunan paqarin. Kay temakuna riki kay ñaq nisqaypina kay generación Z kay movilizacionman lluqsinanpaq. Inseguridad ciudadana Limapi wañuy sapa punchaw. Impunidad mana justicia kanchu. Corrupción. Chay kimsa kachkan, corrupción. Y todo corruptos chay kay especialidad nisqanpi, ¿no? Suwakuna chay matriculasqa suwakuna matriculakurunku riki suwakunankupaq. Ah, paykuna chay leykunatapas hinalla suwakunankupaq riki ruwakuykunku. Ah, pero llaqtata hinalla waqachichkachunku llaqtapa wiqintaqa paganqakum wawqillaykuna paykuna. Paganqakum. Mapas, mapas, aunque sea apostaykusunpas, paganqaku wawqillaykuna paykuna, porque kay pachapiqa imapas muyuqllam. Kunan atiypi kachkanki, paqarinqa qhipapipas kachkawaq. Kunan qhipapi kachkanki, paqarin minchaqa puntapipas kachkawaq. Kaqay riki, kunan imanintaq Limapi chay Renzo Reggiardo. No, este Plaza San Martín es intangible. Hoy va a ser intangible. Otro día no, no es intangible. Imaynama kay leykunapas wawqillaykuna pallaykuna. Munarispa rikurimun mana munarispaqa mana. Llaqta waqachinankupaq leytapas rikurichimunkuraq, chinkarichinkuraq, rikurichimunkuraq, chinkarichinkuraq. Chay tayta kunan riki candidatiachkan chay Porqui, chay Rafael López Aliaga, paymi chaytaq rikurichimurqa kay 2023 watapi llumpay Limapi chay toma de Lima, toma de Lima nispa puniñukuna atipakuptin riki manam Plaza San Martín, el centro de Lima intangible, prohibido hacer movilizaciones. Y chay leyta kunan chay Renzo Reggiardo hapiykun, hinaspa nin, hoy día es intangible, mañana no. ¿Cómo es eso, wawqillaykuna? O es intangible o no es intangible, pues. O sea, munarispa intangible, munarispa mana intangible, imañama chayqa wawqillaykuna, chaynatam kay llaqtata waqachichkanku wawqillaykuna pallaykuna kay llapa runakuna. Pero ninkichiki, como qa mana paropichu kachkan, mana movilizacionpi kachkanki, kayna uyaylla uyarinki, ¿ah? Mana ni sintinkichu waqakuna, waqachkankumiki chay detenisqakunapa, chay wañuqkunapa ayllunkunamiki wawqillaykuna pallaykuna waqachkanku. ¿Ah? Saqiykun mamanta, taytanta, warminta, qusanta, churinta, ayllunkunata, riqsisqankunata saqiykun, paykunamiki waqachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ay chay tay mama Boluarte hayka runatataq wañuykachirqa y chay runakunapa ayllunkuna kunankamapas mana sunqun tiyachkanchu wawqillaykuna hinallaraq waqachkanku. Porque mana justiciata haypasqankurayku. Y kunan kay tayta Jeriwanpas ña wañuykarunña rikayninpa rikaw primero primero yaykuykuyllanpi. Hinaptinqa manachu ayllunkunaqa waqan? Chay nichkaniki llaqta runatam waqachichkanku. Hinalla waqachichkachunku algún momento wawqillaykuna pallaykuna kay tukunqa rikaw. Entonces, mana chayllachu sino leytapas, leytapas hurquykamunku ima nispataq? Chay manifestantekunata riki mana atinkuchu imayna haykayna uchku wasiman apaykuyta hinaspa nirunku ya, chay uyanta tapakuspanku riki manifestachkanku, ari uyachanta tapakunku mana riqsirachikunankupaq rikaw. Chaykunata chunka wata uchku wasiman apasunchik nispa chaqay chay Cueto presentaykurun chaynataq kay Montoya paykuna tanqachkanku chay proyecto leyta. Aunque defensor del pueblo kunan actual defensor del pueblo chayta rechazaykuchkan, pero yanqallam rechazaq tukuchkan porque defensor del pueblo pa riki paykunapa kastanmi wawqillaykuna pallaykuna. Ichataqchun reflexionaykuspan kunanqa bueno defendichaykusaq llaqtata nispa nichkanpas. Todo es política, wawqillaykuna pallaykuna. En la política nada es al azar, todo está planificado. Imapas haykapas piensasqam wawqillaykuna pallaykuna kay políticapiqa. ¿Ah? Chaynam riki. A ver, kaypitaq rikaw imaynata chay apakuykuchkan chay generación Z. Ahí está. Estamos diciendo la verdad, no estamos diciendo otra panorama. Aparentemente se han ido a Palacio de Justicia, ¿no? Se han ido a Palacio de Justicia. Lo que pasa es que por la parte de Palacio de Justicia hay música, compañeros, en esa recta de Palacio de Justicia, ¿no? Ese es el problema, ese es el detalle. Bien, ingresamos en la recta final, compañeros. No se olviden de nuestro QR, compatriotas. Ahí está nuestro QR para esas personas dignas, generosas. Mañana también vamos a salir a cubrir. No se olviden que la propia población ha estado convocando, compañeros. Timpullaman tukurusqa porque mas tutaqa riki chay amaña qatikachachina qatikachanakunankupaq chayta aprovechaykuspa. Porque kay gobierno riki hasta paro, toque de queda, tukuyta riki, oh, estado de emergencia, bueno, en fin, riki llaqta waqachinanpaq ay señalaykurunku. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi kachkanraq hora riki kay noticias nacionales wawqillaykuna pallaykuna kaqay kay kaynakuna kaptinma kay generación Z movilizacionman rin. Kunanqa manam pipas iskapanñachu. Paqarinmincha pipas maypas kanmanmi. Hasta payasitos wawqillaykuna pallaykuna chaqaya payasitotapas sicariokuna wañurachin. Chay payasituchakunataqa riki qayanku chay chiste ruwananpaq, llapa runa asichinanpaq chay fiestakunapimi kaw. Chay fiestata ruranku, cumpleañota riki principalmente o principalmente chaypi porque más cumpleañokuna kan, pero kachkanmiki llaqtakunapi ima raymikunapas kay hatun llaqtapiqa riki. Entonces chayman siempre qayanku chay hora loca nisqan ruwananpaq riki payasuchakunata, ahí está payasito. Justamente chay runa ukupi, runa chawpipi chay actuachkarqa kay payasito riki runata asichispa chaqay balata chaskikurun. Hinaptinsi chay balearon runa ukupiraq hinaspa como tanto runa hinaptin runakunapas ayqinku chay runantin kuska chay suwakunapas chay sicariokunapas ripukunku wawqillaykuna. Suwakuna chay sicariokunapas. Porque imaraykutaq chay wañuchichkanku wawqillaykuna pallaykuna manachu qullqirayku? Qullqita chaskillakuykuspan. Kayna wawqillaykuna Limaqa manam pipas iskapanñachu, todos, hasta alcaldekunatapas, alcaldekunatapas qayninpakuna rimachkarqanchik, de alcalde de este, parte de Ancash, riki paytapas chayna wañuchinankupaq amenazaykusqaku, 200,000ta pagaway nisparaq. Ma rimari chaynallataq riki wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Jeri kimsa killan puriykusaq llaqtan llaqtan nispa riki nichkan wawqillaykuna pallaykuna chay riki llaqtan llaqtan puriykullachkanqa. Jeriytaqa mana riki chay mama Boluarteta hinachu chiqninku, sino tumpallata. Incluso encuestadorakunapas mayoriataraqmi quchkanku paymanqa, 74, 72% de aprobación. Yanqa llullam chaypas wawqillaykuna pallaykuna, pero menos chiqnisqa kachkan kay Jeri, porque quizás mana runa riki cuentata qukunchu y chaynapi rikaw. Entonces pay riki facilitachkan llaqtan llaqtan purikuypaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay riki niykurun llaqtan llaqtanmi puriykusaq nispa, pero imanintaq wawqillaykuna pallaykuna Punupi wawqinchikkuna paninchikkuna puneños. Puneños nin ama Jeri chayamuchunchu kayman nispa, kunanqa chaywan vengachkanku llapa politicokunata. Chaqaya chay tayta Pillis Butters paytapas qhariyaramunku. Aunque pay riki nichkan kaqllam kutisaq Punuman nispa. Chay huk iskay delincuentekunaqa manam harkakurunqachu. Presidente karuspaymi chay puneñokunapi chay harkakuqkunata chaykunam chay delincuentekuna chaykunata lliw sipisunchik nispa nichkan chay tayta Pillis Butter, porque payqa chaynatan rimakun rikaw. Wañuykarachinam ñuqaqa maqtachataraqmi wañurachispa hawanpipas tususaqraq ninmi chay Jeri wawqillaykuna, Jeri nichkani chay chay Pillis Butter. Ya, entonces puneñokuna lliw vengachkanku hay actual congresota mana munachkanchu, ña niykaramunña todos los congresistas Jerimanta qallaykuspa. Personas no gratas wawqillaykuna pallaykuna para los quechuas y aymaras. Ñuqanchik quechua runa kanchik. Chaymi nichkanku riki ama chay Jeriqa rikurimuchunpaschu Punumanqa, porque Punupiqa manam chaskisaqkuchu nispa nichkanku wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynallataq kaynam chay atiysapakuna riki watanakurunku kikinku puralla. Kay Patricia Benavides kay Gino Ríosta churasqa kay Junta Nacional Justiciaman. Pay recomendasqa wawqillaykuna pallaykuna kay Patricia Benavides. Chaymi kay Patricia Benavides kutiykunanpaqqa payriki papelchata ruwakuykurqa. Mama Delia Espinosa, mandamuchkayki Benavidesta chaskiykapullaway, paymi fiscal de la nación nispa. Fiscal de la nación yaykuruspaqa manaya lluqsinmanchu karqa wawqillaykuna pallaykuna, aunque plazo ña tukurunña, nitaq convocanmanchu karqa namanpas. Eleccionpaqpas hinatin pay tiyakunman karqa riki unay wataraq. Porque chay paykunapa umanpi karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata nin ex asesor del fiscal de la nación. Benavidesmi recomendarqa Junta Nacional Justiciamanqa kay Gino Ríostaqa. Kunan kay Gino Ríos kachkan presidente de Junta Nacional Justicia. Entonces, como recomendado, chaynapimi kunan riki kay Tomás Galvez-taña protegichkanku riki wawqillaykuna paykuna. Porque kay Tomás Galvez, kay Patricia Benavides investigaqninta, chay fiscalta qariaron. En agradecimiento, kay Gino Ríos protegichkan kay Tomás Galvez-ta. O sea, kikinku pura chay amigucha pura chay imam sutin cuellos blancos, chay cuellos blancos pura churanakurunku, qam kay cargoman ñuqa wak cargoman chaymanta cuidamusayki, kaymanta ñuqa cuidasayki, todos nos cuidamos. Chayna kasqa. Pitaq nin chayta qaqaya Jaime Villanueva paypas, paypas riki chay centro de investigación ninmi kachkan, chaymanta investigachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kaynam chay mafiosokuna churanakurunku, Congreso churaykun llapa Tribunal Constitucional kaqkunata, Tribunal Constitucional cuidan Congresokunata. Porque paykunapa chay leyninkunata. Igual kay Congreso churaykun kay nata riki kay defensor del pueblota, José Gutiérrezta, y José Gutiérrezñataq cuidan riki kay Congresokunata ama o congresistakunata imapas ama pasarunanpaq leyninkunata cuidan. Aunque kunan riki nimuchkan chay huk leymanta riki mana mana nispa rikaw. Mana chayllachu kaqaya kay huchan kay tayta José Jeripa. José Jeri imanintaq? José Jeri congresista kaspanmi kay manachu Patricia Benavides fiscal kaptin kay Rafael Velata suspendirqaku. Pitaq chayta ruwanman karqa kay José Jeri. Entonces ña llamkachamurqaña pakan pakan riki wawqillaykuna pitaq chayta nin kikin Rafael Vela wawqillaykuna pallaykuna. Suspendiwanankupaq pim chay promocionamurqa nin José Jerir. Entonces kaynan chay congresistakuna riki, kaynam chay atiysapakuna, kaynam chay munaysapakuna, chaynam kay corruptokuna riki protegenakunku. Mana riki kay Rafael Velaqa yanqachu riman chiqnispachu utaq riki chaynata rimaspay hachacharusaq kay José Jerita nispachu mana wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kaypi kachkan un documento de investigación. Kaqa kaypi kachkan. Kaqaya kay 532 nisqan articuladopi. Asimismo, según información metida por Oficialía Mayor del Congreso de la República con el oficio número 049 2025 2026 CMR del 25-8-2025, o sea, 8 qariki julio killa rikao, se advierte que el 23-11-2023, chay 2023 pimi que chay pasakurqa riki kay mama fiscal sin tesis Patricia Benavides Palacio tiyachkaptin rikao, Palacio del Ministerio Público pia mana Palacio Gobierno pichu. Porque imaynanpi palacio nini, porque chaytami hapikuykunku yaqa palacionkuta hinaña riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi riki. mana chiqaptapuni kay leykunata riki respetachiwanchikchu, porque leykunaqa paykunapaq saruykunalla, pero llaqta runapaqmi susiqa riki no, leymi kaynata nin, así que llaqta runaqa kasukunayki. Pero qampaqpas chay leyqa riki no, no, ñuqaykuqa mana, mana, a ver, ima ninmi, ah ya, leyta tikraykusunchik, tikraykusunchik, porque chaypi tumpuwachkasqanchik chay ley. Entonces chaypi nichkan, a ver, qatichaykusunchik 2023 pi que Rodi Renzo Agüedo del Castillo paysi yaykusqa Congreso de la Repúblicaman a las 5:02 y salió a las 23:14 horas. Hayka horataq tiyamurqa? 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, pamalla mama, suqta hora parlasqaku para entrevistarse con el congresista José Enrique Jerí Ore. Ahí está pues. Ahí está pues, wawqillaykuna palaykuna, kay disposición de la Fiscalía Nacional. Llapachanta qawasunñachu, solamente chay sutichallanta ñawinchaykuyta munachkanchik. Ay, kay periki nichkan imakuna parlasqankutapas, chay justamente kay Rafael Vela suspendinankupaq. José Jerí, congresista kasparaq, promovemusqa kay Rafael Vela chay cargomanta hurqunankupaq, rikaw. ¿Qué tal, aw? ¿Qué tal? Wawqillaykuna, pallaykuna. Chaqa chaykuna riki riqsisqa kachkan, pero aunque riqsisqa kaspapas paykuna proteginakuchkankuya. Pero kaykunata riqsispamiki manaña riki ni botonchikta qunanchikñachu, ñuqanchikpaq imallam único atiy wawqillaykuna pay botonchikmi. Ama botonchikta regalasunchu wawqillaykuna pallaykuna, chayta nikichik, ama botonchikta regalasunchu. Ama nisunchu, ah, pitaq encuestapi puntachka, ah, paymiki, chayna votochayta regalaykusaq payman. Yanqa votoy kanantaqa nisparaq. Mana chayllachu, ahí está, caso Lava Jato. Ah, kayñataqmi noticia internacional hina rikaw. Porque kay Lava Jato wawqillaykuna pallaykuna kachkan riki kay maymantan Brasilpi rikaw, chay Brasilpi chay empresa Odebrecht. Ah, paykuna riki lliw corromperusqaku a nivel internacional kay Perúpi, Colombiapi, Estados Unidos, Panamapi, maykunapis kanpas lliw rikaw. Ah, as qullqillapaq chay proyecto. Chayta ganaron hinaspaqa la mitadllapiraq kachkan, allinllataraq avanzachkan, qullqi tukurun, masta mañakun. Avanzachkan, avanzachkan, masta mañakun. Tinmiriki waranqapa chanin 4000, 5000wan tukuq riki wawqillaykuna pallaykuna, porque cada rato yapachkaqku, yapachkaqku chay qullqi suwakunankupaq chayta ruwaqku rikaw. Pero kay Odebrecht alli allintataqmi llamkaq. Odebrecht mana sapallanchu mikuq rikaw, sino mikuchiq riki lliwman. Allinta pagaq empleadokunaman y chay politiconkunamanñataq sapa chay qullqichata yapaykamutin aypuq. Paymi ruranchik, payman, payman yanapani, payman quna, payman, payman lliw aypucharuq, lliwcha, lliwcha mallichaqku. Lliwchawan mallichichaq hinata rik, kay Odebrechtqa mallichichawanchikmi, chaynaqa obrata qusunchik masta, masta chayna mallichiwananchikpaq, chaynata lograkurusqa riki kay Odebrecht. Pero iman pasakuchkan chay actual presidente Lula da Silva, paymi riki chaypi involucrado wawqillaykuna pallaykuna. Entonces wakpipas kachkansi chay impunidad riki wawqillaykuna pallaykuna en Brasilpipas. Entonces wakmanta punis wawqillaykuna pallaykuna perjudicamuchkantaq kay tema Odebrechttapas. Y kay Perúpipas igual rikaw, kaypipas jodichkankutaq nisunchik ya rikaw. Mana chayllachu fiscalkunata riki acusachkanku kay fiscalmi, wak fiscalmi huchayuq, principalmente kay Rafael Vela, Domingo Pérez, paykuna huchayuq, paykuna mana allin rurasqanpim chay nispañataq. Chaynakuna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Avanzasunchik, mas willakuykuna kachkan riki. Chayñataq riki ya nirqanchikña wawqillaykuna pallaykuna kunankama, incluso qayna punchawkamalla, qayna punchawkamalla karqa plazo Kay mama Delia Espinosa kay Ministerio Públicoman como fiscal de la Nación kutiykunanpaq mana kasuchkanchu Gino Ríos, porque chaqa nichkaniña imaynanpim mana riki apurawmanchu riki documentokunata hurqumuchkanku y proteginakuchkanku, chaqaya nombranakusqankuraykumiki. ¿Ah? Tomás Galvez protege a Gino Ríos, Gino Ríos protege a Tomás Galvez y a Tomás Galvez protege Patricia Benavides y Patricia Benavides nombró a Gino Ríos, todo está entre amigos, pues. Tenga paykuna tentenakuchkanku seguramente ama chaskisunchu ima demorachisun demorachisun nispa, porque kunan qayna punchawkamalla, pero kunankama riki quizás documento a veces demorachanpa riki chayaypi, porque plazo 2 días desde chaskisqaykimantam chay kasunayki riki. Entonces, según documento administrativo es así, pues. Ñuqapas chayna institución pública llamk'apakumi kachkani. Ñuqa documento chaskispayqa, aunque sea semana kachkaptinpas, chayraqmi kunan chaskiruni, ya iskay punchawqa paqarin rinkamaraqmi, paqarin ñam contestamusayki nispa ñuqapas niq kani. Kayna documentos importantes. Porque chay ratuchalla chayamunman karqa hinaptin riki paqarintichallanman atendikiman karqa nisparqa. Entonces chaywan nisunchik quizás demorarurqa documento por mesa de partes chaykama hasta kikinpa makinman chayanankama hinaptin riki kunankama riki plazo karqa kay mama Delia Espinosa kutiykunanpaq, pero mana kutiykachinkuchu. Aunque kay mama Delia Espinosa cartarqa riki, oh, tayta Tomás Galvez kutiykachiwaya nispa, payñataq suyasqa hamunqa seguramente kutiykachiway nispa, porque kay Tomás Galvez kitarachinmiki como kay Congreso rika, Congreso pas rika, oh, con actual presidente del Congreso Rospigliosi es policía, entonces policía masinkunawan tentanakuykuspa paykunapa atiyninwan mana kanchu policía cuidaqnin kay mama Delia Espinosapaq, mientras Patricia Benavidespaqmi esusaqa riki quykurunku iskay kimsa killapaqraq. Iskay kimsa killaraqmi cuidanan Benavidestaq nispa, pero Delia Espinosapataq ahí mismochalla kitarunku cuidaqnintapas. Ya ves, kikinku puraqa hasta policiakunatapas hunakunku unay killakunapaq, pero hukpaqa mana. Entonces, pinsarqaku riki kay Delia Espinosa kunan rispan riki ya cartamuraykimiki entregawaya nispa yaykunanta. Tinsi kunan riki suyasqa chay Tomás Galvez Delia Espinosata carcelarunanpaq. Pero mana Delia Espinosa rirqachu. Kikinmi hayachiwanan, entregasayki nispa hinaptinmi risaq nispa qiwiykurun. Porque kaypi llapan medio de comunicación, República y Correo, mayqinkunapi publicamuchkanku. Sichum Delia Espinosa rinman karqa Ministerio Públicoman, presucharunmankum karqa. Chayta suyachkarqaku, rikaw, era una trampa, estos son unos tramposos, wawqillaykuna pallaykuna. Aparte de corruptos, son tramposos. ¿Ah? Chaqay Patricia Benavidespapas allinchatam chay kutiykunanpaq trampeanku, rikaw, kunanpas trampearqaku, rikaw, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Porque rinman karqa hinaptin hapirunmanku karqa hinaspa chaywan riki uchku wasipi tiyachinmanku karqa hinaspaqa chaywan chay anularunmanku karqa chay nombramientonta riki wawqillaykuna anularachinmanku karqa. Pero allintan kay mama Delia Espinosa yachasqa rikaw. Tumpa allinniqcham kachkan chay corrupta kayllanmi paypas manataq ya sumaq chuyachataqchu rikaw. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ayta pues. Tomás Galvez imanintaq kay asuntomanta notificamuwananmi Junta Nacional hinaptinmi ñuqaq kasukusaq mana chayqa manam kasukusaqchu nichkan chaqaya. Así que hapikuykun wawqillaykuna pallaykuna kay atiyta rikaw. Mas rimari wawqillaykuna panichallaykuna mas rimari chaynallataq kay Ayacuchopi riki rikurirunña kay pintas, pintas kay os martillokunata wakiqkunata dibujachkankuña wawqillaykuna. Ahí está, un hukaqnin chistoso riki kayta tupaykarachin. Sailor Moon rikuriramunña kay Ayacuchopi nispa. Ni siquiera dibujayllatapas yachankuchu wawqillaykuna pallaykuna kaymiki chay fujimorismo. Porque kaywan llaqta runata manchachiyta munachkan, pero kaypi ya runa riki kaqaya nirunña Keiko, tus pintas ya no asustan. Entonces, allinmi llaqta runapas ya rikchasqaña kachkan, manaña fácil engañachikunapaqñachu rikachkanchik, porque kay terrorismota riki utilizanku a propósito, riki eleccionllapi, eleccionllapim pintakuna rikurimun, chayta yachachinña sapa eleccionpaq. Castillo candidateaptin karqa pintakuna, chay PPK candidateaptin karqa pintakuna, pero chay elección pasaruptinqa kaqchu. Y haykaraqya más kay pintaskuna riki rikurimunqa, así que wawqillaykuna pallaykuna, kaynatam chay fujimorismo llamkan a veces, pero mana fujimorismokunaqa chaynallataq mana kaykunapi iñiqkunaqa ninku ari chiqaptam chay terrukumika rikurichkasqa riki ya ves, chay izquierdistakunami huchayuq ya ves. Ah, chaypasaq paykuna siminkupas kicharikurunqa rikaw. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna Martín Vizcarra chaqay nirqaykichu wawqillaykuna pallaykuna yanqam llaqta runata engañachkan. Ñuqaqa manam mana pay candidateananta munaspaychu nirqani, sino kaypi terminunpim nirqanchik wawqillaykuna. Chaqaya nisqay cumplikurun. Umpi imanintaq umpi rechazaron chay inscripcionninta. Yachakurqaña pay hinaspa por si acaso presentaykurqa riki wawqinta chay Mario Vizcarra payta riki presidentepaq churaykuspa payqa vicepresidentellapaña churakuykurqa. Umpiman presentaykunku, umpi rechazaramun hinaptinsi ay mismuchalla kunanqa corregirunku chayta wawqillaykuna pallaykuna ña corregisqaña kachkan kay asunto. Martín Vizcarrata hurqurunkuñas, huktañas reemplazonta churaron hinaspa chay musuqtaña riki kay plancha presidencialpaq apaykunku kay partido de Martín Vizcarra. Sin Vizcarra partido no va wawqillaykuna pallaykuna chayta nisaykichik. Sin Vizcarra no va. No va. Vizcarrallam riqsisqa kay kay Fujimorismowan peleasqanrayku. Pero Fujimorismo ganaron riki Vizcarrata. Quijaytaq quijakullan, pero como Fujimorismo kachkan watasqa riki, lliwchapi chaqay kikinku pura churanakurunku, hapinakuchkanku. Llapa instituciones públicas natinqa mana kanchu institución pública, nisunchik tribunal, nisunchik defensor del pueblo, nisunchik poder judicial, nisunchik Junta Nacional Justicia, mayqintapas nisunchik Congreso, peor. Mana kanchu wawqillaykuna pallaykuna hapiqnin, defendiqnin. Lliwcha riki kay qimchikuykunku, Congresoñataq inhabilitaramun, hinaspa nirikuytapas munankuchu riki wawqillaykuna, porque jefanku, patronanku, mamachanku riki chay mama Keiko Fujimori. Chay Fujimoristaku chay congresistakunatam chay 73 congresista 74 congresista chaytami wichqarapurqa rikaw. Chaymantam kunanku Fujimoristakunaq menosllan chaymanta maqtachata chiqninku kay Vizcarrataqa riki. Ta ya menos uno. Sin Vizcarra no va ese partido. Ña nichkaykichikña wawqillaykuna pallaykuna. Apenascha churaspaqa churarunqa iskay kimsa congresistata porque pichqa congresistachusmi kanan. Aunque manaña congreso sutiyuqñachu, sino son senadores, diputados, creo. Chay valla electoralta pasanan. Chaytapas suma sumaqtam arreglarunku riki kay Fujimorismo mayoría kananpaq rikaw. Creo que no va a pasar. Vizcarra rinman karqa, umallinman karqa, hinaptin ichaqa logracharunmanraq karqa, porque quizás compañanqapas rikaw, wawqinta compañanqa, Mario Vizcarrata votaychikyá, paymi ñuqapa sutiypi richkan, pero no es igual, pues wawqillaykuna, ahí está pues. Sumaq riqsinanchikpa chaqaya Antauro y Ollanta. ¿Ah? Ollanta presidente kaspan acaso Antauro hermanonta carcellamantapas hurquykamurqachu? Mana. ¿Ah? Si gracias a Antauro Ollanta yaykurun como presidente. Antauristakunapa runanpa votonwan trabajonwan Ollanta presidente karqa. Pero imatataq qawachkanchik? Corrupción, sentenciado, uchku wasipi tiyakuchkan. Nadine Heredia Brasilman ayqiruspa chaypi tiyakuchkan. Entonces, igual, Mario Vizcarra con Martín Vizcarra no pasa nada, wawqillaykuna pallaykuna. Kikin Vizcarra rinman karqa, ay, si chaynapi ichaqa. Ojalá, ojalá allin dirigentekunata churachkanmanku candidatinankupaq como senadores, diputados, chaynaspaq quizás logracharullanmanpas. Continuamos nuestro análisis político. Vamos a ir con este payaso. Payaso nini, wawqillaykuna, pallaykuna, kay Carlos Alvarista, porque es un payaso, pues. Manachiki, kay huknin payasitucha, chay wañurisun payasitucha hinachu sinqanman churakurun. Yanta pintakurun, pero es un payaso, pues. Chistitami ruran. ¿Ah? Pay qallarirqa ima chistiwantaq, chay Fujimorita imitaspanmiki chaywanmi qallarirqa. Asichirqa riki llaqta runata, riki allinta parollata ruwaq riki, pero todo a favor chay Fujimoripa favorllanpaq riki. Chaymantaqa hinalla imitan kunankama sigue siendo imitador. ¿Ah? Carlos Alvarezpaq incluso programa televisionninpas kanmi riki. Karqa, mayqin televisionkunapiñas purikurunpas chay chistinta programanta ruraspa, chaymi que pachakurun qhariman, warmiman, hinaspa riki runakunata asichin, es un payaso pues. Paymanta imanintaq wawqillaykuna, pallaykuna Ricardo Belmont, chay nirqaykichik llapan candidatokunatam riqsisunchik nispa. Ahí está, ya riqsirunchikña riki Vizcarrata, ari, pima mana riqsinchu Vizcarrata, pero turintaq mana, así que chaqa nichkanchikña iman pasakunanta. Kunan rimachkanchik kay Carlos Alvarez manta, es un payaso. Segundo, es un fujimorista. Payqa rirqa miki chay sin chay oficinaman qullqita chaskikamunanpaq. Kachkanmi videonpas chay qullqi chaskikusqan. Hayka politicota chay qullqi chaskikusqan kachkan videokuna wawqillaykuna palaykuna. Ricardo Belmont imanintaq kay Carlos Alvarezmanta kaqaya, tú eres un fujimorista encubierto, chay mascaraykita, chay payaso mascaraykita hurqukuy. Kachkanmi videoykikuna chaqay Alberto Fujimorita chay monólogoykiwan favorecisqayki. Ah, si bien es cierto que Alberto Fujimorita chay parodia o monólogo nisqanta ruraq, pero campañata hina paypaq ruwapuspan, o sea, favorllanpi. Mientras wakiqkunatañataqmi riki burlakuspan ruraq. Aunque Alberto Fujimoripas burlakuq, pero masta favorecinanpaq pay ruraq. ¿Ah? Como campañata rurachkaq hina. Ahí está, Ricardo Belmont allinta nin, porque pay político. Alberto Fujimori candidato kaptin, Ricardo Belmont candidato karqa. ¿Ah? Alberto Fujimori presidente kaptin, pay karqa alcalde de Lima. ¿Ah? Así que riqsin wawqillaykuna pallaykuna. Aunque Ricardo Belmontmanta rimaspaqa ya nirqaykichikña hayninpa rikaw, payqa siempre llaqtawan. Aunque derecha kaspapas, pero más o menos populista, socialista sunquchan. Únicoqa ima malnin paypa machuyayllan. Machuyarunñayá. Pero chaqay Estados Unidos risunchik hinatin chaypi kay pasaq presidente Joe Biden ima machuchaña. Kunan actual presidente chay Donald Trump Estados Unidenses kuna waqachiq machuchaña. Así que machuchakunapas allincharaqmi, aw. Únicoqa ama wañunanta riki dejarunachu kay palaciopi kaptin. PPK pas machuchaña, pero más jovenllaraqmi karqa chay presidenciata asumispaqa rikaw. Kunanpas rinqaraq como candidato chay PPK. Chay PPK yanqaña wawqillaykuna pallaykuna chaytaqa cementeriomanña aparuna. ¿Ah? Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna igual kay Carlos Alvarezpa turin kaytaqa hurquramusqanchik kay huklawmanta Carlos Alvarezpa turin iman sutinpas, pero es Álvarez también, Álvarez, otro chistoso, otro payaso nisunchik yarikao. Pay imanintaq kay Carlos Alvarezmanta, está líos familiares. ¿Ah? Imanintaq. Manam hermanoytaqa yanapasaqchu nin primer lugar, segundo, manam ni votoytapas quymanchu payman votoy qunaytaqa hinapas kanman. Kay Carlos Alvarezqa mana allin runam. Si bien es cierto que a veces pipapas maypapas tayta mamanchik imapipas huchallikullanmi, a veces ninqa manam pipas chuyay chuyaychaq santoy santoychaq, pero taytanchik mamanchiktaqa qawakunchikmi aunque imayna haykayna kaptinpas, imaynam tayta mamakuna wawa churita riki imayna haykayna kaptinpas qhawaq riki wawaymiki churiymiki nispa, entonces imayna haykayna kaptinpas riki es su papá pues, pero imanintaq kay Carlos Álvarez, Carlos Álvarez papanmanta riman rika. Papayqa sinkam karqa, kayna runa, wakna runam karqa. ¿Ah? Chaymi kay turin, kay Carlos Álvarezpa turin nin, chayna runaq imaynama, a ver, presidentemanraq riytapas munachkan. Tayta mamantapas kayna, si bien cierto, ña wañuchakunña riki, tayta mamantapas kayna hachachaqqa. Kawsay vidanpichik imayna haykaynapas karqa, ama chiki chaykunata rimanmanñachu, nin. Entonces ahí está, Carlos Álvarez, wawqillaykuna pallaykuna, los que quieren votar pa Carlos Álvarez, ¿ah? Chay caminito, ñan chayna kachkan uku carretera chayna, chay señal de tránsito hina. Así que manam chaychaman marcanachu wawqillaykuna pallaykuna, manam chaychata marcanachu. Bueno, aunque hora pasarunña kaychatawan rimachaykusunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay Edwin Navarro paymi riki karqa militante de Frente Esperanza rikaw, Frente Esperanza. Seguramente pay chaywan riki reeleccionmanchu rinan karqa, imamaña rinan karqa, pero pay manachum chay kasqa riki huk corrupto wawqillaykuna pallaykuna natapas oficinantapas kay lamarpi taqwichakaramunku. Anchaymi riki kay Rumimaki, Rumimaki Richard Ortega, paymi riki representante a nivel de Ayacucho, kay Frente Esperanzawan rikaw con Popi Olivera. Rumimaki, bueno, también tiene sus cosas Richard Ortega. Ex militar o ex policía chukampas, ex militar ¿no? Entonces, ahí está Rumimaki payriki nin, bueno, mañachkanchikmi kay expulsasqa kachun, manam corruptokunata munanchikchu kay Frente Esperanza ukupi. Me parece bien, me parece bien wawqillaykuna pallaykuna, porque corrupto runakunataqa imaynama uywakusunqa, ¿ah? Limpiananchik wasinchikta rika, limpiananchik wasinchikta rika wawqillaykuna panichallaykuna. Más rimari manaña, porque horam ganaruanchik, ya son 9:15 de la noche. Chaynaqa ripuchakusun, pasachakusun wawqichallay panchallay. Paqarinqa sabadoña mamallay, mama punchawpas rato challa paqarinqa chawpi killaña kanpas. Y paqarinmantaqa, minchamantaqa lunes punchawman, domingomanta, domingomantaqa noviembre waqtaykurunqaña. Ripukullani. Tukuykuña. Rimarininchik, rimarininchik. Informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy.